progress. ʻIo. ʻO share atu ʻeku. Ē? ʻIa ko e Saame ʻuluaki mo e Saame 2. Ko e matapā ia ʻoku tau hū ai ki he tohi Saame, ʻo kau ʻi hono ngaahi fekuki mo hono ngaahi fefihi. ʻA ia ko e ʻosi hanga pē ʻo fakanunu atu hē, ko e tohi ʻoku lahi e ngaahi fekuki ʻoku hoko ai, ko e ngaahi fekuki mo e fili, ē? Pea lahi pē mo hono ngaahi fiefia, pea te mou fakakaukau pē ki he ngaahi Saame, ngaahi Saame ko ē ʻoku ako maʻuloto, hangē ko ʻetau pehē, ko e Saame 23. Tā ko e Saame 23, ko e mou faʻa fakakaukau ki ai pe ʻikai, ko e Saame ʻo e fekuki mo e fili. Koeʻuhi he konga ko ē, pehē kapau te u ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate, ʻoku ne ongoʻi ʻoku malu ʻaki mai mate. ʻIkai te u manavahē ki ha kovi, ko koe ʻoku ma feohi, ʻa ia ko e ngaahi kovi ʻoku fakamanavahē ki he moʻui ʻa e tokotaha ko ē Tēvita ʻoku lea he Saame 23. ʻIkai ngata ai ka ʻoku ke teuteu mai hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻA ia ʻoku nofo e tangata ko eni he lotolotonga ʻo hono ngaahi fili. ʻOku ʻikai ke faingofua ʻene ʻalu he fakamatala ko ē ʻa Tēvita, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tataki e hala māʻoniʻoni. ʻI he Saame 23 pē. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fekuki ʻoku nofo ai. ʻIkai ngata ai kapau te mou fakakaukau ki he ngaahi Saame, hangē ko e Saame 103. Ko e ngaahi Saame eni ko ē ʻoku ou maʻuloto, ē? Fakafetaʻi kia Sihova, ʻoku laumālie, mo e kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono ʻofa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fuli pē. Pea fakalau leva e ngaahi meʻaʻofa. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e Saame ko ia, mahino kiate kitautolu ʻoku fakafiefia. Mo e ʻinasi e tangata ko eni ʻoku lea he ngaahi monūʻia meia Sihova. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tau lava ke tau sio ʻoku hoko ʻi he tohi Saame. Sai, kau fokotuʻu atu ʻa e matapā ko ē ke tau hū ai ʻi he tohi Saame, mei he Saame ʻuluaki mo e Saame 2, ē? Sai, mei he Saame ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ha ongo hala fononga ʻe ua he moʻui. Mahalo ʻoku mahino ʻaupito pē. Ko e hala ʻo e kau faikovi, lau ki ai e veesi ʻuluaki, monūʻia ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻu he hala ko ia. ʻOku ʻikai ke fou he hala kau faikovi. Mo e hala ʻo siʻi faitotonu, toki lea ʻaki e hala ʻo siʻi faitotonu he veesi 6. ʻOku tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu. Mālie hono fakalea ʻe Molitoni e siʻi faitotonu, mahino ko e tokotaha mātē pē ia ʻoku ʻalu he hala ko ia. Ko siʻi faitotonu. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻoku ʻuhinga ʻa Toketā Molitoni, heʻene liliu, ko Sīsū pē taha siʻi faitotonu ʻoku ʻalu he hala ko ia. Kae kehe, ko e ongo hala fononga ʻe ua ʻi he moʻui. Pea te fakakaukau pē ko ē ke tau moʻui, ʻoku vahe ua ʻa e faʻahinga kakai kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e kakai ʻoku nau fou he hala kau faikovi, mo e kakai ʻoku nau fou he hala ʻo siʻi faitotonu. Hono ua, ʻoku ʻi ai leva e ongo fakahinohino hala ʻe ua ki he ongo hala ko eni. Ko e lao ʻa Sihova, ko ia ʻoku ne fakahinohino ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu. Ē? ʻA ia ʻoku pehē veesi 2, ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻene fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. Ko e fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, tataki ʻaki ia ʻa e kakai ʻoku fou he hala ʻo e kau faikovi. ʻA ia, ko e pea te mou fakakaukau ki ai, ko e lao ʻa Sihova, ko e meʻa naʻe foaki ʻi Moʻunga Sainai, ʻEkisoto vahe 20. Ko e fakakaukau ia fakaʻotuamate, naʻe kamata pē ia ʻi ʻĪteni he tō ʻa e tangata. ʻA ia, ko e fakaʻotuamate, ko e moʻui ʻo hangē tofu pē ʻoku mate ʻOtua. ʻA ia ʻoku totonu ke mou fakakaukau maʻu pē ki ai, taimi lahi ʻoku hangē pē ʻoku tau fakaʻotuamate pē mo kitautolu, ʻoku ʻikai ke leʻohi ʻetau moʻui mei ai. Ko e fakaʻotuamate ia, kapau pē ʻikai ke sio mai ha taha te tau faikovi tautolu. ʻOku tau fai lelei pē tautolu ko e sio mai ha taha. Ka ʻoku ngalo ʻiate kitautolu ʻoku ʻafio mai ʻOtua ki heʻetau meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke tau fai lelei, mo tau ʻapasia kiate ia he feituʻu kotoa. ʻIkai ngata pē ʻi he ua e ongo fakahinohino hala, ka ʻoku ua mo e ongo anga hā mai e ongo hala ko eni. Ko nautolu ko ē ʻoku fou he hala ʻo e siʻi faitotonu, ʻoku nau fakalaulauloto he lao ʻa Sihova, pea ʻoku nau monūʻia he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. Tau ē pē ko e hā e meʻa ʻoku ne fai, talamai ʻoku ne monūʻia pē, ʻoku hangē ia ko e ʻakau tō ki he ngaahi mangaʻi vai. Ko e kau faikovi, ʻa ia ʻoku nau fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, talamai ʻoku nau hangē ko e kafukafu. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino pē moutolu e kafukafu, ko e kafukafu, hangē ia ko e kofu tuʻa ia e foʻi uite. Taimi ko ē ʻoku fai ko ē utu taʻu, nau utu mai e uite ʻo tānaki, ʻo tuku he fale, tānakiʻanga uite, pea nau ōmai leva mo e sāvolo ʻo heuʻi ʻaki ʻo lī ki ʻolunga e fakalapunga uite, ke hanga ʻe he havili ʻo puhi e kafukafu. Kae tō hifo e foʻi uite ia ʻo nofo ke teuteu ke momosi ia ko e mahoaʻa ia. ʻA ia, ko e kafukafu, ʻoku talamai ko e kafukafu ia ʻoku feʻaveʻaki holo pē ia he ngaahi matangi kotoa pē ʻo e moʻui. Haʻu pē matangi mei hahake, ʻalu ai ki hihifo. Haʻu mei hihifo, ʻalu ai ki hahake. ʻA ia, ko e faʻahinga kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga makatuʻunga pau ke tuʻu ai ʻenau moʻui. Ke hangē ko e fuʻu ʻakau ko ē, ʻa ia ʻoku talamai ko e fehangahangai ko e fuʻu ʻakau tō ki he ngaahi mangaʻi vai. ʻA ia ʻoku ne fua ʻi hono toutai. Ko e ʻakau tō ia pea ʻikai ke toe ʻalu holo ia. Pea te mou fakakaukau ki ai. Ko e fuʻu ʻakau ia ke pehē ke tau ʻalu atu pongipongi kuo lue atu ia ki he kaungāʻapi, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku tuʻu maʻu ia hono aka, ʻoku ʻalu hifo hono aka ki he feituʻu ko ē maʻu ai e moʻui, ko e kakai ia ʻoku fakalaulauloto e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku nau feʻaveʻaki pē ia he matangi kotoa, haʻu pē matangi ko eni, ko e matangi ko e fakasōtoma, ʻalu ai, haʻu e matangi ko e ʻai paʻanga, ʻalu he ʻai paʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ke makatuʻunga ai, ke tuʻu ko e makatuʻunga pau ʻo e moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku ikuʻanga pē taha e ongo hala ko eni. Pea te mou fakakaukau ki ai, ʻoku na iku lōua pē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko hono ui ia ʻikai tuʻu e fakatuʻamate, fakamaau, ko e kau faikovi, fakataha ʻa faitotonu. ʻA ia, ko e fakamaau, ko e fakataha, ʻoku fakataha ai e faitotonu. Fakatahataha e kau faitotonu ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hao e fakatuʻamate, fakamaau, ʻoku ʻikai ke tuʻu e fakatuʻamate. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ia ke hao, ko e ʻuhinga e tuʻu, ʻoku ʻikai tuʻu e fakatuʻamate, fakamaau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ke ne tuʻu ʻaki ke hao ʻaki. Mo te talamai kiate kitautolu he himi, ko e meʻa pē te tau pōlepole ai he ʻaho fakamaau, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻave ʻetau ngaahi hia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻa e tokotaha ko ē. ʻA e kakai ʻoku nofo ʻenau moʻui ʻo fononga he fakakaukau e fakatuʻamate. Ka ko siʻi faitotonu, ʻe tokangaʻi ʻe Sihova. ʻA ia ko hono moʻoni ʻe ʻave ʻe Sihova ki he fakamaau. He ʻoku ʻikai ko hotau ivi, ko hotau poto, te tau hao ʻaki e fakamaau ʻa e ʻOtua, ka ko e ivi mo e māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻofa naʻa ne fai maʻatautolu ʻia Kalaisi, te ne ʻave ʻaki kitautolu ʻo fokotuʻu heʻene fakamaau ke tau hao. Sai, ko e fakamatala leva e puipuituʻa ko ē mei he tohi, mei he Saame ʻuluaki, ko e tangata monūʻia ko ē Saame, ʻa ia kamata foki e Saame pē monūʻia. Ka ko e tangata. Ko e tangata ko ē ʻoku lea he Saame, e tohi Saame. ʻA ia ko e mata foki tau sio eni, tau sio leva eni, tau pehē ko e matapā eni fakaava ke tau hū ai. ʻOku ʻasi mai leva mei he Saame ʻuluaki, ko e tohi Saame, ko e tangata monūʻia ko ē ʻoku lea he Saame ʻuluaki. ʻOku fakamatala ʻi he toenga ʻo e tohi Saame, ki heʻene fononga he hala fononga ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Mo hono fakatangaʻi ia ʻe he kau faikovi, ʻo feinga ke ofeʻi ia, ke nau ō he hala ʻo e fakaʻotuamate. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku hā mai mei heni, na fononga lōua pē ʻo fetaulaki ki he fakamaau, ka ʻoku tau ʻilo mei he tohi ko eni, mei he tohi Saame, ʻoku feinga e fakaʻotuamate ia ke ofeʻi, mo e tokotaha ko ē ʻoku ʻalu he hala siʻi faitotonu. Ē? Sai, kamata tau hiki mai ki he veesi Saame 2. Kamata pē Saame 2 ia, talamai kiate kitautolu, ʻoku kau kotoa māmani he fononga he hala e kau faikovi. Ko e hā ʻoku futefute e ngaahi kakai, pea fakakaukau mūnoa e ngaahi matakali, pea tuʻu mai e houʻeiki, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, ʻa ia ʻoku kau kotoa māmani mo honau kau taki, he fononga ʻi he hala ʻo e fakaʻotuamate. Ko ʻenau feinga, talamai he veesi 2 mo e 3, ke motuhi ʻa e ngaahi haʻi ʻa e lao ʻa Sihova. ʻA ia, ko e taumuʻa ʻa māmani ia ke tuʻusi e folofola ʻa e ʻOtua mei hono fakahinohino ʻaki ʻetau moʻui. Ko e taumuʻa ia ʻetau angatuʻu ʻa māmani kotoa pē ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke fakahinohino kitautolu ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou tui, kapau te mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he siasi, ko e meʻa moʻoni ʻaupito. Ko e feinga ai pē ʻa e kakai kotoa pē mo e siasi ke tuʻusi e ʻOtua, mei hono taʻofi e fakasōtoma, mei hono taʻofi e malanga ʻa e kakai fefine, mo e faifekau. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē, ʻoku ou fakatātā ʻaki pē ia. ʻA ia ko e feʻauaki, ko e faʻa konā, he ʻoku hū mai mo e ngaahi meʻa pehē ki he siasi ʻi he ʻaho ni, ʻi hono fakaava e matapā ko eni fakasōtoma, ʻoku ne haʻu ia mo hono ngaahi kaungā angahala, ʻo fakanofonofo mai kinautolu ki he siasi. Ka ko ʻetau feinga ia, ʻoku mahino ai pē ʻoku teʻeki ai ke tuku e feinga ko eni talanoa ki ai Saame 2, ko e feinga ʻa māmani kātoa ke tuʻusi kitautolu mei he moʻui ʻaki e lao ʻa Sihova. Naʻa ku fanongo maʻu pē he lea ʻaki he konifelenisi ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana, naʻa ku ʻi ai he konifelenisi te au, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e tauʻatāina. Tauʻatāina ki he hā, tauʻatāina. ʻOku mahino kiate au ia ko e fakakaukau e tauʻatāina, ko e tauʻatāina mei hono puleʻi kitautolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Tauʻatāina mei hono haʻi ʻaki kitautolu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e folofola hotau ʻOtua. ʻOku ou faʻamu pē au ia ʻoku ʻikai ke pehē ʻa kitautolu ia ko eni. ʻOku ʻikai ke tau faʻamu tautolu ke motuhi e ngaahi haʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. Mahino leva ʻoku tau kau kotoa ai. Ko e tali leva ʻa e ʻOtua ki he fuʻu faikovi ko eni, talamai ʻoku kata e ʻOtua ia, he kuo ne fokotuʻu ʻe ia ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione. ʻA ia, ko e mou sio ki ai, ko e tau fakakaukau, ko e hā e tali ʻa e ʻOtua, hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he tali faka-Sōtoma mo e ngaahi ʻulungaanga ko eni he siasi, ʻoku kata e ʻOtua ia. Pea ko ʻene tali, ko e fokotuʻu ʻe ia ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione. ʻA ia, pau te mou fakakaukau ki Moʻunga Saione ko e fakamotuʻa, ko e haʻa tuʻi ia ko ē ʻi he ʻalunga hala, ʻi he holongatuʻi ʻo Tēvita. ʻOku ne kataʻi ʻe he ʻOtua ʻa e feinga ʻa māmani kātoa ke tuʻusi kitautolu mei heʻene folofola. He kuo ne fokotuʻu ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ke ne fokotuʻu ʻa Tēvita mo hono hako, te ne fokotuʻu ai ha puleʻanga taʻengata, ʻa ia te ne laiki e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, ngaahi tuʻi, ngaahi matakali, ʻa eni ʻoku nau angatuʻu ʻo futefute ʻo feinga ke tuʻusi ʻene folofola. Ko e ʻaho naʻe fokotuʻu maʻu ai ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione, talamai kiate kitautolu ʻe Ngāue vahe 4, ko e ʻaho ia ko ē naʻe kalusefai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ou fakakaukau pē ki he meʻa ko ē naʻe hoko he Fuakava Motuʻa, ka ʻoku ou feinga ke ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ni ʻa e fakakaukau ko eni. Ko fē ʻaho naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione? Talamai kiate kitautolu ʻe Ngāue vahe 4, pea veesi 25 ki he 28. Pea kuo nau fanongo ki ai, pea nau hiki fakataha ki honau leʻo ki he ʻOtua ʻo nau pehē, ʻEiki, ko e ʻOtua ʻa koe naʻa ke ngaohi ʻa e langi mo māmani pea mo e tahi mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Ko ē naʻa ke pehē ʻi he ngutu ʻo ho tamaioʻeiki ko Tēvita, ko e hā ʻoku lili ai ʻa e Senitaile, pea mahalo meʻavaʻinga ai ʻa e kakai? Naʻe tuʻu hake ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea naʻe kātoa ʻa e kau pule ʻo angatuʻu ki he ʻEiki, pea mo hono Kalaisi. He ko e moʻoni, naʻe fakataha ʻa Hēlota mo Ponitō Pailato mo e Senitaile mo e kakai ʻo ʻIsileli, ʻo fakatanga ki ho ʻAlo māʻoniʻoni ko Sīsū, ʻa ia naʻa ke fakanofo, ke fai ʻa ia kotoa pē naʻe tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe ho nima mo hoʻo poto ke fai. Folofola tonu hotau ʻEiki, taʻe pē ia. ʻA ia ko e lea eni ʻoku fai ʻe he kau ʻaposetolo mo e muʻaki siasi, ʻia Ngāue vahe 4 veesi 25, 28, ʻoku nau leaʻaki ʻa e Saame 2. ʻA ia ko ē naʻa ke pehē ʻi he ngutu ʻo ho tamaioʻeiki ko Tēvita, ko e hā ʻoku lili ai, ʻa ia ko e liliu motuʻa ē. ʻO futefute ʻa e Senitaile, pea fakakaukau mūnoa e ngaahi kakai, tuʻu hake e ngaahi tuʻi ʻo māmani, kātoa e kau pule ʻo angatuʻu ki he ʻEiki mo hono Kalaisi. ʻA ia ʻoku nau pehē, ko e ʻaho ko ē naʻe fakakakato ai e fuʻu angatuʻu ko ia, ʻa e ʻaho ko ē naʻe tutuki ai ʻa Kalaisi, fakataha Hēlota mo Ponitō Pailato mo e Senitaile mo e kakai ʻIsileli, ʻo nau fakatangaʻi ho ʻAlo māʻoniʻoni ko Sīsū, ʻa ia naʻa ke fakanofo, naʻa nau fai kotoa e meʻa naʻe tomuʻa tala ʻe ho ʻAfio. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, he ko e ʻaho ko ē ʻo e kolosi, ʻaho ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, ko e ʻaho ia naʻe fakanofo ai ʻa e tuʻi ʻa e ʻOtua ʻi Moʻunga Saione. Ko ʻene tali ia ki he fuʻu angatuʻu fakamāmani lahi ko eni. Pea ko ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione ko hono ʻAlo ia. ʻA ia ʻoku lea ki ai e veesi 6, veesi 7. Ko e kau fakamatala e tuʻutuʻuni, kuo ne pehē, kuo ne folofola kiate au, ko hoku ʻAlo koe, ko e ʻaho ni, kuo u fakatupu koe, kuo u fanauʻi koe. Ko ʻene tuʻi, ko hono ʻAlo ia, pea kuo ne fakanofo ia ko e tuʻi taʻengata. Pea te ne laiki e ngaahi kakai ʻo māmani hangē ha ipu ʻumea, ʻa ia ko ē ʻoku lau ki ai e veesi 8, kole mai, pea te u tuku atu e ngaahi puleʻanga kotoa pē mo e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ko ho tofiʻa. Te ke laiki kinautolu hangē ha ipu ʻumea, te ke haveʻi kinautolu ʻo hangē ko e ipu ʻa e tangata tufunga ipu ʻumea, ē? ʻA ia, ʻoku ne uki leva e kau angatuʻu kotoa pē, kinautolu ʻalu he hala ʻo e kau faikovi, ke nau tukulolo leva ʻo ʻuma ki he ʻAlo naʻa ne ʻita. He ko e kemo kuo kohu hake ʻene ʻita, pea nau ʻauha ʻi he hala. ʻA ia ko e veesi 10 mo e 11. Mahino leva kiate kitautolu, ko e foʻi vahaʻa fononga tatau pē ʻoku fonongaʻia he Saame ʻuluaki mo e Saame 2, ko e fononga pē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka ko eni, ʻoku uki ʻe he Saame 2 ia ʻa e kakai ʻo māmani ʻi he vahaʻa hala. Ke nau poto muʻa, veesi 10, ʻe ngaahi tuʻi, mou poto muʻa, mou tali akonaki e kau fakamaau e fonua, mou tauhi ʻa Sihova ʻaki e loto ʻapasia, Mou fiefia tetetete pē. Pea mou ʻuma ki he ʻAlo, telia naʻa ne ʻita. Pea te mou ʻauha ʻi he hala ʻi hoʻomou angatuʻu. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia, ʻe fakamaau ʻa e ʻOtua ia, ʻe hoko mai ia ʻi he ʻAlo ʻi ha faʻahinga taimi pē. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke lava sio, ko e foʻi vaʻa fononga ʻe ua ko eni Saame ʻuluaki mo e Saame ua, ko e fononga kotoa pē ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Kamata e Saame ʻuluaki mei Moʻunga Saione, foaki e lao ki he fakamaau. Kamata e Saame ua mei Moʻunga Saione, fakanofo e tuʻi ʻa Sihova ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e taha monūʻia leva he fonongaʻanga he Saame ua, ʻa e taha ko ē te ne hūfanga ki he ʻAlo. ʻA ia ʻoku fakaʻosi ʻaki e Saame ua ʻa e monūʻia. Monūʻia ka ko ia ʻoku ne hūfanga ki he ʻAlo. Fakamahino mai leva ai, ko e tangata monūʻia ko ē Saame ʻuluaki, ko e tokotaha ʻoku hūfanga ki he ʻAlo. He ko ʻene moʻui ʻa e manako ki he folofola, fakalaulauloto ʻaho mo e pō. He ko e tangata pē ʻoku hūfanga ki he ʻAlo. ʻA ia ko e tangata tatau pē, tangata monūʻia ko ē Saame ʻuluaki, ʻa ia ko ē ʻoku fakalaulauloto e lao ʻo Sihova ʻaho mo e pō. Tangata tatau pē ʻoku fononga he Saame ua, ʻa ia ko ē ʻoku hūfanga ki he ʻAlo telia naʻa ne ʻita. Sai, ko e fakamatala puipuituʻa leva. Ko e tangata tatau pē, ʻa ia ko ē naʻa ku lave ki ai, e Saame ʻuluaki mo e Saame. Ko e tangata tatau pē, e tangata monūʻia Saame ʻuluaki, ʻa ē ʻoku manako he folofola ʻa Sihova, fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō, mo e tangata ʻoku hūfanga ki he ʻAlo ʻi he Saame ua ʻo ne monūʻia ai. Pea ko e tangata ia ʻoku lea ʻi he ngaahi Saame. ʻA ia ko e Saame kotoa pē ʻoku lea ai e tangata tatau pē. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻetau pehē ko e matapā eni. ʻOku hanga he Saame ʻuluaki mo e Saame ua ʻo tala mai, ko e tangata ko eni ʻoku lea he ongo Saame ua ko eni, ko e tangata pē ʻoku lea he toenga e tohi Saame. Tatau pē pe ko Tēvita, pe ko Hēmani, pe ko ʻEtani, pe ko Mōsese, pe ko e pule ʻo e hiva, pe ko ʻĒsafe ʻoku lea. Ka ko e tangata monūʻia pē ia ko eni ʻoku lea, ko e tangata ia ko ē ʻoku hūfanga ki he ʻAlo. Pea ʻoku ne fononga ʻi he hala ʻo siʻi faitotonu, ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hūfanga ki he ʻAlo, pea ko ʻene fononga ʻoku fai, ʻoku fai ai ko hono fakahinohino ʻene fononga ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ia, ʻoku ne feinga ke ne haʻu, ke nau, ʻa ia ʻoku feinga e kau angatuʻu ke afeʻi ia, mo taukaeʻi ia, he fonongaʻanga. Koeʻuhi ko ʻene pīkitai ki he ʻAlo, ʻaki ʻene fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻAlo, ʻaho mo e pō. ʻOku nau feinga ʻa e kau angatuʻu, kakai ko eni ʻoku futefute ko ē Saame ua, ke ne haʻu ke nau kau fakataha he feinga ke tuʻusi e ngaahi haʻi ʻoku haʻi ʻaki kinautolu he folofola ʻa Sihova mo ʻene pani. ʻA ia, ko e foʻi fekuki ʻoku fai he fononga, ko e foʻi vaehala, ē? Sai, ko e fakakaukau leva, ko e vaʻa hala leva ko ē ʻoku tau kaungā fononga ai mo e tangata monūʻia he tohi Saame. ʻOku ʻi ai leva ha ongo vaʻa hala ʻe ua, fokotuʻu mai he Saame ʻuluaki mo e ua, ko e vaʻa hala ia ʻoku fononga ai ʻa e tangata monūʻia he tohi Saame, ʻo ne fakaafeʻi kitautolu ke tau hū atu ʻo kaungā fononga ai mo ia. Ko e vaʻa hala ʻo e Saame ʻuluaki, ko e vaʻa hala mei Sainai ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko Sainai naʻe foaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko ʻeku lau, ko e tangata ko ē Saame ʻuluaki, ko e tangata ia ʻoku fononga ia he maama ʻo e lao ko ē naʻe foaki ʻi Sainai. Huluhulu ʻaki ʻa hono hala, ʻene fononga ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fokotuʻu he Saame ʻuluaki, tangata ʻIsileli kotoa pē ʻoku ne fononga mei Sainai, naʻe foaki e lao ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e pole lahi taha ʻo e fonongaʻanga ko ia ke fakaongo ki he lao ʻa Sihova ʻo tauhi ki hono ngaahi hala. He ʻoku nau fekuki ʻi he fonongaʻanga mo e kau faikovi ʻoku taʻe fie fakaongo ki he lao ʻa Sihova, kae fai ʻenau fononga ʻanautolu hangē tofu pē ʻoku mate ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kehekehe ia. Ko e tangata monūʻia ko ē ʻoku lea Saame ʻuluaki mo e Saame ua, Saame ʻuluaki fononga ʻi he fakatatau ki he lao ʻa Sihova, koeʻuhi ʻoku moʻui ʻa Sihova ia kiate ia. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku tuʻu mei ai e kau faikovi, nau fononga nautolu hangē ʻoku mate e ʻOtua, pea ko ʻenau feinga ʻoku fai, ke nau hanga ʻo ofeʻi e tangata ko ē mei he hala fononga ko ē ʻoku fononga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa fakaʻaiʻai ʻo e fononga, ko e tuʻunuku mai e fakamaau ʻa Sihova, ʻa ia ʻe toki fai ai hono fakamoʻui, hono fakahaofi fakaʻaufuli ʻo e tangata monūʻia ko ē ʻoku fononga he Saame ʻuluaki, mei hono fili. ʻE fakaʻauha ai hono ngaahi fili ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e vaʻa hala ia mei Sainai ki he fakamaau. Ko e Saame ua leva, ko e vaʻa hala mei Saione ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. He neongo naʻe fokotuʻu e puleʻanga ʻo Tēvita ʻi Moʻunga Saione. ʻA ia foki ko e Fuakava Motuʻa, kuonga e Fuakava Motuʻa, Ko e tuʻi ko ē ʻa Sihova fokotuʻu ʻi Moʻunga Saione, ʻaho kotoa pē ʻoku fakanofo ai e tuʻi ʻa Sihova. ʻA ia ko e Saame 2, ko e fasi ia ʻo e tuʻi ʻIsileli. E fasi fakafonua ia ʻo ʻIsileli. Ē? Fasi ia ʻo e tuʻi. ʻA ia ʻoku hivaʻi e fasi ko ia, he ʻaho kotoa pē ʻoku fakanofo ai e tuʻi, ʻi he holongātuʻi ko Tēvita. Sai, manatuʻi naʻe ua foki e holongātuʻi ko ē ʻi ʻIsileli. He naʻe ʻi ai mo e puleʻanga ʻIsileli. Puleʻanga ia ko ē matakali 10, naʻe kamata ai e tuʻi ko Selopoame ʻo ʻalu ai. Pea naʻe kehe pē mo e holongātuʻi ʻa Tēvita he ko Siuta ia. Ē? Kae kehe, ko e talanoa ko eni e Saame ki he holongātuʻi ko ē ʻo e puleʻanga Tēvita, e puleʻanga Siuta. Neongo naʻe fokotuʻu e puleʻanga Tēvita ʻi Moʻunga Saione, ko e puleʻanga taʻengata ia te ne fakaʻauha e kau angatuʻu kotoa pē mo e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ka naʻe fakangata e mafai pule hono puleʻanga he puleʻanga Pāpilone he taʻu 586 K.M. ʻA ia ko e taʻu ia naʻe tō ai ko ē Selusalema, fakaʻauha e temipale ki he puleʻanga Pāpilone, pea taki pōpula ʻa Siuta ki Pāpilone. Pea talu ai pē, naʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai ha tuʻi ia talu e 586. Tuʻi fakamuimui pē naʻe tuʻi he taloni ʻo Tēvita he taʻu ko ia, ko e tangata ko ē ko Setekaia. ʻA ia naʻe ʻikai ke tāmateʻi, ka naʻe kuihi hono mata, pea tāmateʻi hono ngaahi foha, pea taki pōpula ai. ʻE fononga leva ʻa ʻIsileli ʻi he ngaahi kuonga hili ʻa e fakahē ki Pāpilone, naʻe fakaʻamanaki ki he fakakakato e talaʻofa ʻa e ʻOtua kia Tēvita, ke fokotuʻu ʻe hano hako ʻa e puleʻanga taʻengata. ʻOku lea ki ai ʻa ʻEtani he Saame 89, ʻene kole ki he veesi 49, ʻE ʻEiki, ko fē hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻi muʻa, ʻa ia naʻa ke fuakava kia Tēvita ʻi hoʻo moʻoni. ʻA ia, ʻoku sio ʻa ʻEtani ia ʻoku ʻikai ke fakakakato ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi ko ē kia Tēvita, ke pule hono hako ʻi he taloni ʻo Tēvita ʻo taʻengata, pea ʻoku ne hanu ki he ʻOtua. Pe ko fē talaʻofa ko ia, ko fē ʻaloʻofa ko ē naʻa ke pehē naʻa ke fuakava kia Tēvita ʻi hoʻo moʻoni, ʻe pule hono hako ʻo taʻengata ʻi he puleʻanga ʻo Tēvita. ʻOku kau pē mo e ʻeke ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau ako ʻi he Ngāue vahe 1 veesi 7. Pea naʻe ʻeke ʻe he kau ako kia Sīsū ʻi heʻene teu hāʻele hake, pe ko e ʻeni ke ne toe fokotuʻu e puleʻanga ki ʻIsileli. Te ke toe ʻange ʻi he kuonga ni. ʻA ia naʻa nau kei nofo ʻamanaki pē mo e kau ako ki he puleʻanga ko ē naʻe palōmesi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻe fokotuʻu ʻi Moʻunga Saione ʻi he hako ʻo Tēvita. Ka naʻe toki fakamahino he ʻaho Penitekosi, kuo fokotuʻu e puleʻanga taʻengata ʻo Tēvita ʻi he hāʻele hake ʻa Sīsū ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻA ia ʻoku lea ki ai e Ngāue vahe 2 veesi 30 ki he 31, ko e palōfita ia, ʻa ia ko e lau eni kia Tēvita. Pea naʻa ne ʻilo kuo fuakava ʻe he ʻOtua kiate ia te ne fokotuʻu ʻi hono hako ʻo fakatatau ki he kakano, ʻa e Kalaisi, ke nofo ʻi hono nofoʻa fakatuʻi. Pea ʻi heʻene ʻilo ia ʻi muʻa, naʻa ne lea ki he toetuʻu ʻo Kalaisi, naʻe ʻikai tuku ke maʻu hono laumālie ʻi Hētesi, pea naʻe ʻikai ʻilo ʻe hono sino ʻa e ʻauʻauha. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki fakamatala ena he malanga ko ē ʻa Pita ko ē he ʻaho Penitekosi ʻo ne pehē, ko e meʻa ko eni kuo mou mamata ki ai, ʻoku ne fakamahino, kuo fakanofo ʻa Kalaisi ki he nofoʻa fakatuʻi ʻo Tēvita, ki he taloni ʻo Tēvita. Pea ko e puleʻanga taʻengata ko ē naʻe talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ko ia eni e puleʻanga ko eni ʻoku mau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ai ʻi he ʻaho ni, ʻa eni ʻoku mou fanongo ki ai. Tā ko Moʻunga Kalevale, ʻa e Moʻunga Saione, naʻe fakanofo tuʻi ai ʻa Sīsū ki he taloni ʻo Tēvita, ke ne pule. Pea ko ʻene toetuʻu mei he pekia ʻo hāʻele hake ki he langi, ʻoku ne fakahā fakapuleʻanga ai ki māmani kātoa kuo fakanofo ia ki he puleʻanga taʻengata ʻo Tēvita, ke ne pule aoniu ki he fuʻu ʻunivēsi ko eni. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ke hanga ke tau fakatokangaʻi, kuo ʻosi fakanofo, ko e ʻaho ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻaho naʻe hāʻele hake ai, ko hono fakanofo tuʻi ia he puleʻanga ʻo Tēvita, ʻa ia ko hono fakanofo ʻi Moʻunga Saione ʻe he ʻOtua, ʻa ʻene tuʻi ko ē te ne hanga ʻo ikunaʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ngaahi tuʻi mo e kau fakamaau. Ko e tuʻi ia ʻoku tonu ke hūfanga ki ai ʻa māmani ke nau monūʻia, telia naʻa kohu hake ʻene ʻita pea nau ʻauha ai. Ko ia, ʻoku fakakau atu kitautolu ki he hala fononga ʻa e tangata monūʻia he Saame, ke tau kaungā fononga mei Saione ki he fakamaau. He kuo tau hūfanga foki mo kitautolu ki he ʻAlo, kuo ne toʻo hotau malaʻia fakalao ʻaki ʻa e tautau ʻa Kalaisi ʻi he ʻakau. Kalētia vahe 3 he veesi 10, naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻe Kalaisi mei he malaʻia ʻo e lao, ko ʻene hoko ko e malaʻia, koeʻuhi ko kitautolu he kuo tohi, malaʻia kotoa pē ʻoku tautau ʻi he ʻakau. ʻA ia, ko e tautau ko ē ʻa Kalaisi ʻi he ʻakau, ko ʻene toʻo ia hotau malaʻia, koeʻuhi ka tau monūʻia ke tau hūfanga ki he ʻaloʻofa, tau kau he tangata monūʻia, tau lau kitautolu ko e tangata monūʻia kitautolu. Ko e Saame ʻuluaki, tau fononga he maama ʻo e lao ʻa Sihova naʻe foaki Sainai. Tangata monūʻia e Saame ua, kuo tau hūfanga ki he ʻAlo, fokotuʻu ʻi Moʻunga Saione, pea ʻoku tau fononga pea mo e ʻAlo, koeʻuhi he ko ia te ne laiki hotau ngaahi fili kotoa pē, ka hokosia e ʻaho ʻene fakamaau. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi vaʻa fononga ko eni. Ko e ngaahi vaʻa fononga eni ʻi he tohi Saame. ʻA ia ko e ngaahi vaʻa fononga ko eni, ʻoku hā mahino ʻaupito pē ia mei he ngaahi Saame kotoa pē. ʻA ia ko e ngaahi vaʻa fononga ʻe tolu. Ko e ʻuluaki ko e vaʻa fononga ʻo Moʻunga Saione. ʻOku kamata ʻetau fononga mei Moʻunga Saione, he ʻoku tau tuʻu ai ʻo sio ki he fakanofo hotau tuʻi, ʻa ia ʻoku kau maʻatautolu. Pea te ne tataki kitautolu. Pea te ne fakaaʻu kitautolu ʻo fakahao mei hono houhau tuʻunuku mai he fakamaau. ʻOku hanga he tohi Saame ʻo fakalea ʻetau fiefia he ʻi ai hotau tuʻi kuo fakanofo ʻi Moʻunga Saione he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ke ne pule ki he meʻa kotoa pē pea te ne fai e fakamaau tuku ʻi hotau vā mo hotau ngaahi fili fitaʻa ʻi he fonongaʻanga. Pea ʻoku hā ʻetau fiefia ko eni he ngaahi Saame fakafetaʻi ki he ʻEiki, ngaahi haleluia, fiefia mo e mavava, he fai fakamoʻui hoto. ʻA ia ko e ngaahi Saame ko ē ʻo e vaʻa fononga ʻo Moʻunga Saione, ko e ngaahi Saame ko ē ʻoku ʻiloa ko e ngaahi Saame fakamīsaia, pe ʻoku mou fanongo ai pe ʻikai. Hangē ko e Saame 72, ko e ngaahi Saame talanoa ʻo e tuʻi. Saame 20, ko e Saame 21. Ko e ngaahi Saame ʻoku lea fekauʻaki mo e tuʻi. Saame hangatonu pē ʻo e tuʻi. ʻA ia ko e ngaahi Saame ko ia, ko e ngaahi Saame ʻo e vaʻa fononga ko ē ʻo Moʻunga Saione. Koeʻuhi he ʻoku hangē, ʻoku lea e Saame, ngaahi Saame ko ia, ko e tangata monūʻia ʻoku tuʻu ʻo sio ki Moʻunga Saione, ki hono fakanofo e tuʻi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ne lea ʻaki e ngaahi Saame ko ia ko ʻene fiefia. Ko e vaʻa fononga hono ua, ko e vaʻa fononga e fekuki mo e fili. ʻIkai ko ia pē foki ʻoku fai atu ʻetau fononga, ʻo kaungā fononga mo e taha monūʻia ʻo e tohi Saame, he vaʻa hala ʻoku tau ʻalu ai mo tau fekuki. ʻA ia ko e fakakaukau, mo tau fekuki mo e ngaahi fili lahi mo fitaʻa fau ʻo e vaʻa hala. Fakalea eni ʻe he Saame, he ngaahi Saame ʻoku ne lāunga ai, he ngali ke mālohi mai ʻa e fili. Hangē ko e Saame 12, ʻoku ne pehē Saame 12, kuo ʻosi mei māmani e kakai lotu moʻoni. Saame 73, ʻoku sio ia ki he monūʻia ange tangata faikovi ia, ʻi he tangata ko ē ʻoku tauhi kia Sihova. ʻA ia, fakalea he Saame, ngaahi Saame, ngaahi lāunga he taimi ko ē ʻoku ngali ke mālohi mai e fili. Pea ʻikai ko ia pē, kae hangē ʻoku ʻikai te ne maʻu ha tokoni mei he ʻOtua, ko e ngaahi taimi pehē. Hangē ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia ha tokoni he ngaahi feingatau ʻoku fekuki. Hangē ko e Saame 22, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, naʻa ke liʻaki au kae hā. Sio ko e Saame ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke ha tokoni, ʻoku ne fekuki ē mo e fili, ka ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke ha tokoni. Saame 44, ʻoku pehē ko e, ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe Paula ʻi Loma vahe 8, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku taki atu kimautolu ʻo hangē ha lami pē ke tāmateʻi. Hangē ʻoku ʻikai ke ha tokoni. Saame 88, tala ko ē ʻoku fai ʻe he Saame ko eni, ʻoku ʻikai pē ke pehē, ko hoku kaumeʻa fafale, veesi fakaʻosi ia, ko e fakapoʻuli. ʻA ia, ko e ngaahi tūkunga e vaʻa fononga ko eni fekuki mo e fili. Fekuki mo e fili, ʻoku aʻu ki he foʻi hono laumālie ʻo ne kole ki he ʻOtua, ke ʻalu atu muʻa ia ʻo tauʻi hono ngaahi fili, pea ne fakafiemālie hotau loto ʻaki ʻene fakapapau mai ʻene fakamoʻui kiate kitautolu. Ko e Saame 35, pehē Saame 35, ʻE Sihova, toʻo muʻa e tao mo e pā, pea ke hāʻele atu muʻa koe ʻo tauʻi hoku ngaahi fili, ka ke lea ki hoku laumālie, ko koe pē hoku fakamoʻuiʻanga. ʻA ia, ko e ngaahi Saame ʻoku ne fakaheʻa kiate kitautolu ʻa e vaʻa fononga ko eni ʻo e fekuki mo e fili. ʻOku fekuki ʻa e tangata faʻu Saame pea mo e fili lahi heʻene fononga. Ko e vaʻa fononga tolu, ko e vaʻa fononga pē tolu. ʻOku tau hanga fokotuʻu ko e ngaahi vaʻa fononga ia ʻoku tau fononga he tohi Saame. Manatuʻi ko e matapā eni ʻoku fakaava mai he matapā he Saame ʻuluaki mo e ua, ka tau hū atu ʻo fononga he ngaahi vaʻa fononga, ē? Vaʻa fononga e fakamaau, mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e vaʻa fononga ko eni, hokosia e fai fakamaau ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fili, ne fakaʻauha hotau ngaahi fili, ka ne fakamoʻui kitautolu. Pea te tau mamata ki he fai fakamaau ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fili, pea te tau fiefia ai ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, hangē ko e Saame 149, he te ne toki fakahū kitautolu ki hono mālōlōʻanga fakasāpate, ʻa ia ʻoku lau ki ai e Saame 95. Ko au ē haʻamou hū ki hoku mālōlō. Ē? Sai, ko e fakamāʻopoʻopo leva eni ʻetau fakamatala. Ē. ʻE makatuʻunga hoʻo ʻilo ki he ʻuhinga e Saame takitaha, mei hoʻo fokotuʻu ʻa e, pe ko e hā ʻa e vaʻa fononga ʻoku fonongaʻi ʻe he tangata ko ē ʻoku lea ʻi he Saame. ʻA ia ko e Saame kotoa pē, ko e foʻi vaʻa fononga. Ē? Ko e foʻi vaʻa fononga, pe ko e foʻi vaʻa, ʻa ia ko e foʻi vaʻa fononga ʻe tolu eni ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu. Vaʻa fononga Moʻunga Saione, vaʻa fononga e fekuki mo e fili, pe ko e vaʻa fononga e fakamaau mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e haʻu pē ki he Saame kotoa pē te ke fehuʻi kiate koe, ko e hā e vaʻa fononga fonongaʻi ʻe he tangata fatu Saame, ʻa e tangata ko eni ʻoku lea ʻi he foʻi Saame. He kapau te ke maʻu ia, kae lava leva ke ke kaungā fononga mo e fatu Saame he ngaahi aʻusia ʻi he Saame takitaha. Ko hono ua, ko e lahi taha e ngaahi Saame ʻoku fonongaʻi he fatu Saame ʻa e vaʻa hala ʻo e fekuki mo e fili. ʻA ia, ko e vaʻa hala lahi taha, fekuki mo e fili, ē? ʻA ia ko e kapau te ke ʻikai ke ke fuʻu mahino kia koe ia, pe ko e hā e lau ʻa e Saame, pea ke pehē pē, mahalo pē ko e fekuki mo e fili. He ko e meʻa ʻoku lahi taha ʻi he Saame. Pea kapau te ke fakakaukau ki ai, ʻoku tau kaungā fononga, ko ʻetau kaungā fononga ai mo ia, mo e ʻEiki he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, ʻetau fekuki mo e fili. ʻOku ʻi ai ʻetau feinga tau he ʻaho kotoa pē, ko e tau ʻa laumālie ʻoku tau moʻua ai, fetāʻaki maʻu pē ʻa Sētane mo Sātai, talamai ʻe Paula, ko laumālie, ʻoku na fetāʻaki maʻu pē mo kakano. ʻOku ʻikai loto ʻa kakano ia ke tau moʻui ʻo fou ʻia laumālie. Ko hono tolu, ko hono moʻoni ko e tangata monūʻia ko ē ʻoku lea he Saame takitaha ko Sīsū Kalaisi pē ia. ʻE ʻoku mālie kapau te ke fakakaukau ki ai. Ko Kalaisi pē ʻoku ne ʻosi fonongaʻi e vaʻa fononga. Ko ia pē ʻoku ne ʻosi fekuki mo ʻetau ngaahi fili, fekuki mo Sētane, ʻo aʻu ke ne fekuki mo e mate. Pea ko ia pē kuo ne tau ʻo tuʻu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau hū atu ai ki he Saame kotoa pē, ʻoku tau hū atu ʻo kaungā fononga mo Kalaisi he ngaahi vaʻa fononga ko eni kuo ne ʻosi fonongaʻi ʻe ia maʻatautolu. Ko hono fā, ko Sīsū pē ʻoku tau kaungā fononga he ngaahi vaʻa hala ni, kaungā fiefia, kaungā mamahi, he ngaahi Saame, mo tau ʻamanaki lelei ke hū ki hono mālōlōʻanga, he kuo ne fakavaivaiʻi hotau loto ke tau fakaongo ki hono leʻo, heʻene folofola he Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku moʻoni pē, fakamoʻoni pē ki ai e lau ʻa e himi 501, kaungā mamahi mo e hau, ʻa ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki, ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Sai, kapau te u hanga ʻo kiʻi fakatātā atu pē kia kimoutolu, mei he Saame, tau pehē, ʻosi e Saame 2 heʻetau lau ʻanenai, tau hiki ange ki he Saame 3. Ko e ʻuhinga eni ke mou sio ki he ngaahi vaʻa, manatuʻi ko e foʻi vaʻa hala ʻe tolu. Sai, ko e vaʻa hala ʻe tolu ko eni, ko e vaʻa hala pē taha ʻi he Saame takitaha, ē? ʻA ia ko e haʻu pē ki he Saame te ke ʻeke kia koe, ko e hā e vaʻa hala e Saame ko eni? Ko e vaʻa hala ʻo Moʻunga Saione, pe ko e vaʻa hala ko ē ʻo e fekuki mo e fili, pe ko e vaʻa hala ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Sai, ko e fai fakamaau ko ē ʻa e ʻOtua, taimi taha, taimi lahi ko e ngaahi Saame fakafetaʻi ia, koeʻuhi ko ʻene fai fakamaau, ʻene fai fakamoʻui ai. ʻA ia, te ke fehuʻi kia koe, ko fē he foʻi tolu, vaʻa hala ʻe tolu ko eni, ko e vaʻa hala ia ʻoku fononga ai ʻa e Saame. Sai, kapau te tau sio ki he Saame 3, Saame ʻa Tēvita ʻi heʻene hola meia ʻApisalome. ʻEiki, ʻoku ʻikai tokolahi hoku ngaahi fili, tokolahi e kakai ʻoku tuʻu mai, tokolahi ʻoku lea ʻi hoku laumālie ni, ʻe ʻikai hano tokoni meia ʻElohi. Sila. Ka ko koe ʻEiki, ko e fakaū ʻo takatakai au, ko hoku langilangi mo e hikiʻanga hoku ʻulu, ko hoku leʻo ni ʻoku ou tangi ʻaki kia Sihova, pea ʻoku ne tali au mei hono moʻunga tapu na. Sila. Ne u tokoto hifo pea u mohe ʻa au. Naʻa ku ʻā hake he ko Sihova ʻoku ne fakaʻolunga au. ʻE ʻikai te u manavahē ki ha manoʻi kakai, neongo ʻenau kāpui au takatakai. ʻE Sihova, ke ke tuʻu hake, tokoni mai hoku ʻOtua ē. He kuo ke taaʻi kouʻahe hoku fili fua pē, kuo ke laiki ʻa e nifo ʻo e fakaʻotuamate. ʻOku ʻa e ʻEiki ke tokoni, ke hifo ki ho kakai hoʻo tāpuaki. Sila. ʻOku tonu ʻetau ʻEiki, taʻe ʻOtua. Sai, ko e hā e vaʻa hala fononga ai e Saame? Kuo ʻosi talamai pē kiate kitautolu he kiʻi tohi ko ē he kamata. Ko e fekuki mo e fili. ʻIkai ko ia? Ko e vaʻa fononga ʻa Tēvita he ko ʻene hola meia ʻApisalome. Pea talamai leva he Saame, tokolahi hoku ngaahi fili. Tokolahi e kakai ʻoku tuʻu mai. Tokolahi ʻoku lea ki hoku laumālie, ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ʻoku meia Sihova. Ka ko koe ʻEiki, ko e fakaū. ʻA ia ko ʻene fononga, ʻoku pīkitai kia Sihova, koeʻuhi ʻoku fekuki mo e fili tokolahi, mo e fuʻu kakai tokolahi ko eni ʻoku nau tuʻu ki ai. Ka ko hono ʻamanakiʻanga pē ko Sihova hono fakaū, ko Sihova hono langilangi, mo e hikiʻanga hono ʻulu. Pea ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e lotu. Ko hoku leʻo ni ʻoku ou tangi ʻaki kia Sihova. ʻA ia, ʻoku ne lotu ʻo kole ki he ʻOtua. Taimi ʻoku tau fekuki ai mo e fili, tautefito ngaahi fili fitaʻa ko eni, ko ʻetau meʻa mahuʻinga taha e lotu. Ko hoku leʻo ni ʻoku ou tangi ʻaki kia Sihova, pea ʻoku ne tali au mei hono moʻunga tapu na. Sila. Tokoto hifo ʻo mohe, ʻā hake, ko Sihova ʻoku ne fakaʻolunga au, ʻikai te u manavahē ki ha manoʻi kakai. Sio, ko e tukupā ia ʻa e tokotaha ko eni fekuki mo e fili, ko e foʻi vahaʻa fononga ko eni ne fekuki mo e fili. Heʻikai manavahē ia neongo e fuʻu lau mano ko eni ʻoku nau tuʻu mai. Koeʻuhi he ko Sihova ʻoku ne tokoni ia. Ko Sihova, ʻa ia ko ʻene kole, Sihova, tuʻu hake, tokoni mai. He kuo ke taaʻi e fili fua, ʻikai ke ne lava ia ke taaʻi hono ngaahi fili, ka ko Sihova te ne laiki ʻa e nifo ʻo e fakaʻotuamate. Pea ʻe tokoni, pea te ne ʻomi tāpuaki hono kakai. Sio ko e foʻi vahaʻa fononga, tau fononga, tau fekuki mo e fili, ka ko Sihova ʻe tuʻu hake ke ne fai mo hotau ngaahi fili kotoa pē, te ne tokoni, pea te ne tāpuakiʻi kitautolu ʻi he fonongaʻanga. Sai, kapau te tau hiki ki he Saame 4. Ko e feinga pē ke fakatātā kia moutolu ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ki he pule ʻo e hiva, ke fai mo e ngaahi meʻa helefilo, ko e Saame ʻa Tēvita. Ka u ka tangi atu ke ke tali au, ʻa e ʻOtua ʻo ʻeku totonu, he ʻoku ʻefihia naʻa ke fakaʻatā au. Afeitaulalo mai ʻo ongoʻi ʻeku lotu. Haʻa matāpule ko e futufutunga, liliu hoku langilangi ko e fakamā. Kuo futu hoʻomou ʻofa ki he muna, mo kumi ki he kākā. Sila. Ka mou ʻilo kuo vaheʻi moʻona ʻe Sihova ʻene ʻofeina. ʻOku ongoʻi ʻe Sihova ʻa kau ka tangi kiate ia. Mou tetetete, ʻoua ʻe faihala. Fakalaulauloto hoʻomou mohenga, ʻoua ʻe lea. Sila. ʻAtu e ngaahi feilaulau fakatonuhia, pea tuʻu hoʻomou falala kia Sihova. ʻOku lau ʻe he tokolahi, ko hai te ne fakaʻilo mai ha lelei? Hiki hake mai koe, ʻe Sihova, ʻa e maama ʻo ho fofonga. Kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia, ʻoku lahi ʻenau ongoʻi na, ʻi he taimi naʻe fuʻu tupulekina ʻenau uite mo e kava. Kuo lelei, kau tokoto hifo pea u mohe leva, he ko koe ʻEiki, ʻoku ke feʻunga tokotaha mo ʻeku nofononga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, kapau te mou sio ki he Saame ko eni, ko e meʻa tatau pē. ʻI heʻeku ʻefihia, mahino leva ia ko e tangata ko eni ʻoku sio ki he taimi naʻe ʻefihia ʻene moʻui. ʻE afeitaulalo mai ʻo ongoʻi ʻeku lotu. ʻA ia, ʻoku ne kole ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻene fekuki ʻoku fai, ʻoku ne ʻefihia, ka ʻoku ne kole ki he ʻOtua. Pea ne lea ki he kakai ko eni, ʻa ia ko e Saame ko eni, ʻoku lea, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai Saame 3, naʻa ne lea ki hono kau fakatanga. Ka ko eni ʻoku lea ki he kau fakatanga. Haʻa matāpule, futu hoʻomou liliu, kuo futu hoʻomou ʻofa ki he muna, mo kumi ki he kākā. Mou ʻilo, vaheʻi ʻe Sihova moʻona ʻene ʻofeina. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko au, ko e tokotaha ʻoku ʻofeina ʻe Sihova, ʻoku ongoʻi au ʻe Sihova ʻo kau ka tangi. ʻA ia ko e kakai ʻoku ʻofeina ʻe Sihova, ʻofaʻi kitautolu koeʻuhi ko Kalaisi, ʻoku ongoʻi ʻe Sihova kapau te tau tangi kiate ia. Mou tetetete, ʻa ia ʻoku ne kei lea pē eni ki hono ngaahi fili. ʻOua ʻe faihala. Fakalaulauloto, pea ʻatu e feilaulau fakatonuhia. Pea tuʻu hoʻomou falala kia Sihova. Pea ne pehē leva, ʻoku lau ʻe he tokolahi, ko hai te ne fakaʻilo mai ha lelei? Ka ke hiki hake koe, Sihova, e maama ho fofonga, hulu. ʻA ia ko e lau eni hono ngaahi fili. Ko hai te ne tala mai ha lelei kia koe mo kimautolu? Ka ʻoku lea e tangata ʻo pehē, Sihova, hiki hake maama ho fofonga. He kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia, ʻoku lahi ia heʻenau ongoʻi. ʻA ia ko e fuʻu kakai ko ē ʻoku lea ki ai, ko e fuʻu kakai ʻoku nau fiefia. Ka ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakafiefiaʻi ʻa e tokotaha ko eni ʻoku lea ʻi he Saame, Saame 4, ʻo lahi ange e fiefia ʻa e kau tangata ko ē, ʻi he taimi naʻe fuʻu tupulekina ai ʻenau uite mo e kava. ʻA ia ʻoku mahino ko e kakai ko eni, hono ngaahi fili, kau haʻa matāpule ko eni ʻoku lea ki ai, ko e fuʻu kakai ʻoku fakatupulekina ʻenau uite mo e kava, ʻoku nau fakatuʻumālie, ko e kau pisinisi. Nau tupulekina ʻenau uite mo ʻenau kava, pea ʻoku nau fiefia he fua lelei ʻenau ngaahi meʻa. Ka ʻoku pehē ʻe he tangata ko eni, ʻoku lahi ange e fiefia e tangata ʻoku falala kia Sihova, he tangata ʻoku falala ki heʻene uite mo e kava. Pea ne pehē leva fakaʻosi, kuo lelei kau tokoto hifo pea u mohe leva, he ko koe ʻEiki ʻoku ke feʻunga tokotaha mo ʻeku nofononga. ʻA ia, ʻoku mahino pē kiate kitautolu he kamata, ʻefihia, ko e lea hono ngaahi fili ki ai. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku fakamatala kia moutolu, ē? Ko e Saame, ko e vahaʻa fononga ʻoku lahi taha ʻi he Saame, ko e vahaʻa fononga ʻo e fekuki mo e fili. ʻOku tau ʻalu ai mo tau fekuki mo e ngaahi fili lahi kotoa pē. He koeʻuhi ko hotau fili lahi ʻa Sētane, ko ia ʻoku ne feinga ke toʻo ʻetau falala ki hotau ʻOtua, ē? ʻA ia, ko e kiʻi puipuituʻa pē ia ʻo e Saame, tau fakamatala ki ai. ʻOku ne hanga he Saame ʻuluaki mo e ua ʻo ʻomai e ongo foʻi vahaʻa fononga ko eni. Mei Sainai, ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, Saame ʻuluaki ia. Mei Saione, ʻI he fakamaau ʻa e ʻOtua. Saame 2 ē. Pea tau pehē leva, ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, ko e vaʻa fononga ko ē ʻoku fakamatala ki ai e Saame, ko e vaʻa fononga mei Saione koeʻuhi ko Kalaisi. Mei Saione ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e foʻi fononga ko ē mei Saione ki he ʻoku tau fekuki ai mo e fili, kae ʻoku aʻu ki he fakamaau, pea hāʻele mai e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo fakaʻauha hotau ngaahi fili, kae fai hotau fakamoʻui. Ko e ngaahi Saame ko ē ʻo e vaʻa fononga ko Saione, ko e ngaahi Saame ki he fakanofo e tuʻi mo e Mīsaia. Ko e ngaahi Saame ko ē foʻi vaʻa fononga ko ē mei Saione ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi Saame fekuki ia mo e fili. Ko e ngaahi Saame ko ē taimi ko ē hoko mai e fakamaau ʻa e ʻOtua mo ʻene fakamoʻui, ko e ngaahi Saame ʻo e fakafetaʻi mo e fiefia ʻi he fakamaau ʻa hotau ʻOtua. ʻEiki, mau kole kiate koe, kole mai muʻa pehē hoʻo fakahinohino kimautolu he tohi Saame, koeʻuhi ke lava ke mau ʻiloʻi ʻa e vaʻa fononga, ʻoku mau kaungā fononga ai mo e ʻAfiona, Saame kotoa pē, pea ke fai mei ai homau fakahinohino hala, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.